Vísbendingar eru um að eldgos gæti hafist á Reykjanesskaga á næstu klukkustundum. Mikill viðbúnaður er hjá almannavörnum. Heldur hefur þó dregið úr óróanum síðdegis. Staðan er krítísk og óvíst hvert kvikan leitar, sagði jarðeðlisfræðingur á blaðamannafundi almannavarna í dag. Hópstjóri náttúruvárvöktunar segir ákafann í hrinunni hafa komið óvart. Það blæs ekki beinlínis blíðilega á okkur hérna á sunnanverðum Reykjanesskaganum akkurat núna. Við erum komin upp á fjall og hérna má sjá gægjast upp úr milli fjallana. Þarna er Keilir og ef við horfum hérna yfir hina öxlina þá er hérna komið Fagradalsfjall. Þannig að þarna á milli er svæði þar sem mögulega mun gjósa. Jarðvísindamenn sem voru við mælingar á svæðinu voru kallaðir niður í skyndingu þegar óróans varð vart. Svæðinu hefur síðan verið lokað fyrir umferð. Íbúar í Vogum á Vatnsleysuströnd segja óvissuna í kringum gos óróan taka á taugarnar. Þó sé mjög gott að heyra frá almannavörnum að fólk sé öruggt. Gott kvöld. Við bendum á að fréttatíminn er táknmálstúlkaður á RÚV 2 og RÚV.is. Réttri viku eftir að jarðskjálftahrinan á Reykjanesskaga hófst eru nú horfur á eldgosi suður af Keili, jafnvel á næstu klukkustundum. Vísindamenn greindu á þriðja tímanum í dag kvikuhreyfingu, svokallaðan óróapúls á svæðinu sem þýðir að kvika er þar á hreyfingu, sem er að jafnaði undanfari eldgos. Komið til þess að gjósi er þó ekki talin hætta á að það verði miklar hamfarir sem ógni byggð. Þessi atburðarás er núna við suðurenda línu sem liggur frá Keili, suður undir Fagradalsfjall, en það segir ekkert hvar hugsanlegt gos gæti brotist upp. Lögregla og björgunarsveitir eru í viðbragðsstöðu og vegslóðum svæðið hefur verið lokað. Almannavarnir búðu í dag til blaðamannafundar af þessu tilefni. Og þar hélt ég að við ætlum að heyra frá almannavarnafundi sem var í dag. Allt þetta ferli sem er að fara í gang núna, er þetta eitthvað sem að kemur þér á óvart eða var þetta eitthvað sem að svona þið grunaði strax fyrir viku síðan? Nei, þetta kemur mér pínlítið óvart af því að við höfum séð svona hreinur áður. Þannig að svona ákafin í þessari hreinu hefur komið alltaf óvart, já. Þetta er sem bara mjög krítisk staða. Óróa sem sýnir að kveika er að brjóta skorpuna en óvist kannski hvert hún leitar og hvort það ferli nær að halda áfram. Þetta er hættuástand sem þarf að taka alvarlega, sagði Freysteinn Sigmundsson jarðeðlisfræðingur ennfremur. Skýrt kom þó fram á fundinum eins og áður hefur komið fram í fréttunum að hamfaragos væri ekki í vændum. Á yfirborðinu er allt með kyrrum kjörum eða hvað, Ingólfur Bjarni Sigfússon sem ert í þyrlu yfir óróasvæðinu. Það mikið rétt, við erum hér að sveima í kringum Keili akkurat í þessum töluðum orðum eða skoppa væri nú kannski rétt. Það er ekki að sjá að hér sé að byrja eldgos og allt með afskaplega kyrjum kurum þegar er einhver myndavélina hérna hægt að rólega út gluggann og sýnir ykkur hvernig Keili lítur út. Já, þá er þetta nú ekki svona sérstaklega ókveikjandi staða hér. Þetta er 7000 ára gamalt hraun hér í kring og Keilir er í raunum bara eins og ekki sérstaklega stór sandhóll. Í suðvestur átt er svo Fagradalsfjall og það er á sprungu hérna á milli sem að vísindamenn hafa orðið þess varir að land er tekið að síga. Og ekki talið óhugsandi að sig sé til marks sem að einhvers staðar hér sé akkurat þetta hraun að reyna að finna sér leið. Hér höfum við svo sem séð í kringum okkur, við merkjum að menn séum og bílum og jafnvel þyrlum í kringum okkur en lögreglu. Virðist við hafa misst sambandið við Ingólf Bjarna og já, þetta svona gengur á ýmsu þegar að menn eru að reyna að senda út beint frá þyrlu og ýmsum
og ýmsum öðrum stöðum. Við vonandi getum heyrt eitthvað aðeins meira frá Ingólfi Bjarna síðar í fréttatímanum. En eins og hann sagði, þá þarna allt með kyrrum kjörum akkurat eins og . Við Veðurstofuna Bjarni Rúnarsson, fréttamaður, með Kristínu Jónsdóttur, náttúruvá fræðing. Já, eins og Ingólfur Bjarni kom inn að þá virðist allt vera með kyrrum kjörum á yfirborðinu. Kristín veit kannski meira hvað um að vera undir yfirborðinu. Kristín, hvernig staðan núna? Staðan núna sú að það þessi órói ennþá í gangi og það líklegast að hann sé til marks einhverja mjög hraða gliðnun sem á sér stað núna í tengslu við þennan kvikugang. Þannig að við erum ekki farin að sjá gosóróa, það var kannski smá mismæli sem fór í fréttirnar að þetta væri gosóróa, en þetta vissulega óróa kviða sem í gangi núna sem sérst, virðist tengjast því að þarna að eiga sér stað mjög hröð gliðnun og að kvika sé að færast nær yfirborði. Svona einföldu máli, hvað þýðir það? Það þýðir það að líkur aukast enn frekar á að það verði eldgos. En það auðvitað ekki þar með sagt að það sé eitthvað öruggt og það heldur ekki vitað ef þetta myndi gerast, hvenær það myndi gerast. Þannig að þú veist, þetta gæti alveg tekið einhverja daga, jafnvel vikur þess vegna. En að það svona horfir yfir atburði dagsins, hefur eitthvað dregið úr virkninni? Nei, það svona þetta náttúrulega hafri mjög stóru skjálftar sem að hafa riðið yfir núna bara síðustu vikuna, þetta er komin alveg heil vika. Og svo í nótt kemur skjálfti upp á 4. Kannski lítur út eins og sé hafi aðeins verið að draga úr en svo kemur þessi órópuls klukkan rétt fyrir 2:30 í dag og við erum búin að vera að fylgjast með honum síðan. Þið eru náttúrulega sífellt að fá nýjar upplýsingar og mælingar. Já. Hvað hafið þið svona lært í dag út frá þeim mælingum? Það náttúrulega fyrst og fremst þessar jarðskjálftamælingar sem að berast okkur í rauntíma og við erum að greina þær og við erum að miðlum öllu jafnóðum til ykkar eftir því sem gögn berast. Svo eigum við vona því að í kvöld komi nýjar gervitunglamyndir þannig að á morgun líklega hádegisbil ættum við að geta sagt eitthvað meira stöðuna. Kæra þakkir fyrir þetta, Kristín. Og við látum þessu loki í bili hérna frá Veðurstofuhæðinni. Við erum í fréttamenn hér og þar og ætlum að reyna að ná aftur í Ingólf Bjarna Sigfússon í þyrlunni og eftir en fyrst ætlum við að heimsækja Magnús Geir Eyjólfsson og Vilhjálm Þór Guðmundsson kvikmyndatökumenn. Þeir eru á Reykjanesskaga á jörðu niðri, nærri því svæði þar sem að hugsanlegt eldgos verður og sennilega undir þyrlunni eða hvað, Magnús Geir? Jú, við erum hérna við Keili, við erum búin að vera hér í allan dag. Við vorum hérna með hópi jarðvísindamanna og sérsveitt ríkislögreglustjóra sem fór einmitt í könnunarleiðangur til að kanna hvort að það hefði myndast nýjar sprungur sem líklega væru fyrirboði eldgoss. Það var svo rétt fyrir 3 sem við fengum skilaboð að við þyrftum að yfirgefa svæðið hið snarasta því það gæti byrjað að gjósa þá og þegar. Og svæðið allt var rýmt þetta og við fórum að Reykjanesbrautinni áður en að björgunarsveitin kom og fylgdi okkur aftur inn á svæðið. Ásta Rut hjá Jarðvísindastofnun var í hópi þeirra sem var á svæðinu og fékk sömu skilaboð við að það þyrfti að rýma strax. Við náðum hérna á bakkaleiðinni, við skulum heyra hvað hann hafði að segja. Við vorum í könnunarleiðangri, við vissum það að við gætum ekki flogið dróna hann í dag. Þannig að við náttúrulega náðum í rauninni ekki að skoða það, við vorum eiginlega meira kannar bara hvernig leiðirnar þarna væru til að komast að staðinn til þess að gera þetta síðan annaðhvort á morgun eða hinn eða eitthvað svoleiðis. En eftir því sem þú veist og væntanlega verið í sambandi við kollega þína, myndirðu telja að væri stutt í einhver eldsumbrot? Það er allavega einhver órói þarna í gangi. Sko. Þannig að við þurfum aðeins að bíða og sjá hvað verður. En þetta var allavega svona virkilega hljómaði eins og þetta gæti verið stutt upp á yfirborð. Svo þurfum við bara hreinlega að sjá til. Hvernig var tiltekin í að fá þessi skilaboð að þú þyrftir eiginlega bara koma þér af svæðinu strax? Nei, þetta var bara það að væri órói og bara við ættum að fara. Við gerum það. Og hingaði mynd verður komin eina ferðina enn að vísu út af
öðru heldur en oftast. Víðir Einarsson, yfir lögregluþjónn. Víðir, skilaboðin sem að þið hafa verið að leggja áherslu á í dag eru þau að komi til gos, þá séu litla líkur á að þetta verði hamfara gos eða fólk eða mannvirki sé í hættu. Það rétt skilið? Já, já, það akkurat það sem aðalmáli núna að þessa sviðsmynd sem við töluðum við erum búin að tala síðustu daga frá því að þessar vísbendingar komu frá þessum radarmyndum. Að þarna svæði sem við erum búin að horfa á og gos á þessu svæði þó það væri meðalstórt að þá hraunrennsli ekki að fara að ná til mannvirkja og það ekki gert ráð fyrir öskufalli í þessu þannig að fólk getur alveg verið rólegt yfir því að það engar hamfarir að fara í gang í kvöld eða nótt. Og það eru jafnframt skilaboð til fólks sem að býr nærri svæðinu eins og við vorum í sambandi við fólki Vogum og Vatnsleysuströnd og annars staðar á Reykjanesskaga að það á að taka hlutunum með ró. Taka hlutunum með ró, halda áfram bara með líf sitt og fylgjast vel með fjölmiðlum. Við munum koma öllum upplýsingum á framfæri leið og það gerist. En eins og ég segi, það ekkert sem bendir til einhverra stóra hamfara. En auðvitað eldgos á þessu svæði eru auðvitað atburður sem eru alvarlegur en það engin í hættu. En þið talið sviðsmyndir og þið hafið, þið eru með áætlun sem að gerir ráð fyrir eldgosi á þessu svæði, það er ekki rétt skil hjá mér. Jú, við erum ekki það, auðvitað vísindamenn erum að tala þetta við okkur í nokkuð mörg ár að við séum að færast nær óróa tímabili og svo byrjar þetta innskot við Grindavík í fyrra og þannig að við erum búin að fara yfir áætlanir og það er búið að gera ýmislegt á þessu ári sem er liðið frá þetta byrja, þannig að við erum búin að hafa nægan tíma til að undirbúa okkur. Auðvitað hefur COVID tekið tíma okkar eins og margar annara en núna erum við bara stödd þannig að við fáum ekkert frekari fyrirvara, það getur gosið hvenær sem er en aftur þetta að þetta virðist vera þessi sviðsmynd sem við töldum líklegasta, gos þarna á milli Fagradalsfjall og Keilis sem þá á svæði sem að þarf ansi mikið að ganga á til þess að valda einhverjum truflunum og það mun taka talsvert langan tíma að þangað til að hraun kemur einhverjum stað nálað einhverjum mannvirkjum eins og vegum eða einhverjum slíku en það engin byggði í hættu. Hvernig komið þið skilaboðum, já auðvitað munum fjölmiðla greina frá þessu en eru þið með einhverjar aðrar og leiðir, eru þið SMS skilaboð, hvernig komið þið skilaboðum til fólks? Já, við erum með kerfi sem Neyðarlína rekur sem að getur sendt fjölda skilaboða til fólks í dag eins og það var gert í dag til að senda og hvetja fólk til að fara ekki inn á svæðið þannig að við getum sendt 2000 skilaboða á mjög stuttum tíma ef þörf krefur. Takk fyrir komuna í fréttirnar Víðir. Þú ætlar að vera hérna áfram og ræða við Einar Þorsteinsson í Kastljósi. En Sigríður Hagalín Björnsdóttir fréttamaður, hún á svæðinu þarna suður frá. Sigríður, hvar eru þið núna og hver staðan? Já, það ekki beinlegis blíða hér í fjöllunum á sunnanverðu Reykjanesskaga í dag. Svona það aðeins farið að skyggja en birtan er samt ennþá falleg. Hér er bara mjög mikið líf í landinu, jörðin skelfur undir fótum okkar og allt í gangi, svo má segja. Og af því að Víðir nefndi hérna áðan Keili og Fagradalsfjall, þá má sjá svona rétt glitta í Keili þarna yfir aðra öxlina á mér og Fagradalsfjall hérna hinum einn. Þannig að það á baku þetta fjall hérna næst okkur á baku mig þar sem mögulega gerist eitthvað ef af verður. Við erum frá Ríkisútvarpinu, einhver leið að komast hérna í gegn þennan Keilisafleggjara? Nei, það allt fyrir. Þú ert frá Vegagerðinni, eruð þið að framfylgja þá skipinu lögreglu eða? Já, eða beinni frá almannavörnum. Það eru þeir sem að stýra þessum aðgerðum. Og hér fer enginn í gegn eða? Já, enginn sem ekki á erindi, nei. Og fjölmiðlar ekki heldur? Nei, það er einhverjum neðar aðlar. Eru margir sem hafa reynt að fara hérna í gegn? Já, við lítum við það. Og hvernig tekur fólk því að vera að stoppa? Ég held að það taki bara vel. Það sýnir sem flesti skilning. Ingólfur Bjarni Sigfússon manna mælskastur og hann hafði hvergi nærri lokið sér af að segja frá þegar að sambandi við þyrluna rofnaði. Við skulum athuga hvort að við náum aftur sambandi upp í þyrluna. Speki mín er óvæntanlega bogi eins og þú veist eftir margar ára samstarfi. Við kíkjum hitt út á gluggann eða Freyr rekur myndavélina út á gluggann. Það sjáum við kannski svolítið betur þessar hraunbreiður í kringum þetta. Þetta 7000 ára gamla hraun sem hér er í kring á milli þessara tveggja fjalla, Keilis og Fagradalsfjall, sem segir okkur að hér hefur ekkert gerst býsna lengi. Og það sannarlega ekkert hér á yfirborðinu sem segir okkur að eitthvað séum að vera. En það er hér sem þessi sprunga sem að vísindamenn telja sig
hafa greint á gervihnattamyndum eða sig sem gæti gefið til kynna að það yrði einhvers staðar á þessum slóðum sem hrein gæti komið upp og þið fyrir gefið ef að myndavélin hristi svolítið. Það lífilegt hérna í háloftunum þó við séum ekki langt uppi. En þetta sem sagt það sem að við erum að horfa á núna og fylgjast með. Það að koma myrkur þannig að það sannarlega ekki ástæð fyrir neitt að fara að rölta hér og lögreglan hefur raunar rýmt svæðið einmitt vegna þess að þetta hraun gæti komið upp eða verður og því ekki æskilegt að vera einhvers staðar að spikspora og vonast að ná Instagram myndinni ef að akkurat slumman kemur upp við hliðin á manni. En þetta sérst útsýrið eins og það hérðan í augnablikinu. Þetta hraunbreiðan sem verið að fylgjast með. Já, takk fyrir það Ingólfur Bjarni Sigfússon í þyrlu nálægt Keili og nú það kannski rétt að ítreka það að það eru vísbendingar að eldgos gæti hafist á Reykjanesskaga á næstu klukkustundum og það mikill viðbúnaður hjá almannavörnum en Víðir Reynisson deildarstjóri yfirlögreglu þjónn hjá almannavörnum hann ítrekaði það í viðtali við okkur áðan að það væri engin fólki eða mannvirkjum stafaði ekki hætta af hlutum eins og stendur jafnvel þó að eldgos yrði og það almannavarnir eru að sjálfsögðu í viðbúnaðarstöðu og láta vita ef eitthvað verður tíðinda og það gera sömuleiðis allir fjölmiðlar. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður, hún í Vogum á Vatnsleysuströnd og þar hefur fólk fundið betur fyrir jarðhræringunum liðna viku heldur en víðast hvar annars staðar. Þetta gildir Suðurnesin og í byggð á Reykjanesskaganum og við skulum skipta yfir til Hólmfríðar núna. Já, við erum hérna í Vogum sem eitt af þeim sveitarfélögum sem svona næst þessu aðal skjálftasvæði og þá upptökunum ef það kemur gos. Og við tókum nokkra bæjarbúa hérna að tala rétt fyrir fréttir og við skulum heyri þeim hljóðið. Hvað finnst þér þessar nýjustu vendingar að það gæti verið gos órói? Smeykur. Af hverju? Skemmi byggðinni á fólki eða eigna þeirra. Hvað stressandi nákvæmlega? Bara óvissan held ég. Ég veit ekkert hvað að gera. Og hvernig að bregðast við almennilega? Maður svona ekkert fann að leggja of mikinn huga þessu ennþá en þetta svona orðið, maður svona vanur þessu skjálftum eiginlega bara að verða. En þetta svona svolítið fjarlægt. En já, þetta er bara hluti af náttúrunni, það bara þannig. Maður alveg öruggur að heyra frá almannavörnum að maður sé ekkert hættu. Maður öruggur að heyra það. Já, eins og við heyrðum hérna áðan og stendur fólk ekki svona alveg á sama en við erum hérna með bæjarstjóran hjá okkur, Ásgeir Eiríksson. Hvernig eru innviðir hér í stakk búnir til að takast á við þetta verkefni? Jú, ég held að þeir séu nú allir í ágætu standi, þannig séð. Ég meina við erum auðvitað meðvitað það að það mikilvægt að standa vörðum að þeir séu í lagi og standist það ála sem hugsanlega kann að koma á þá. En aðalatrið náttúrulega eins og fram hefur komið í fréttaflutningi núna að það steðjar engin bráð hætta hér að og þetta snýst því fyrst og fremst að vera með viðbragðið í lagi og vera viðbúðin ef eitthvað gerist og helst svona líkurnar á að eitthvað geti komið upp á þá til að mynda gasmengun. Og þau þá fylgjast með henni? Já, það vilt bara svo vel til að í dag, síðdegis í dag, var settur upp mælir hér í bænum við íþróttamiðstöðuna og það þetta fylgjast núna með honum í rauntíma á loftgæði.is og þar má fylgjast með hvernig loftgæðin eru eða hvort að það einhvern gas, brennisteins gas eða eitthvað slíkt og þannig að það ákveðið öryggi sem fylgir því. En síðan auðvitað mikilvægt að halda því til haga að jafnvel þótt að verði eldsumbrot á þessum stað sem núna gert ráð fyrir að þá hann á svona bilinu 10-12 km í beinni loftlínu frá okkur og það jú strandarheiðin á milli þannig að það stæðir engin hætta beint hér af þéttbílun í Vogum, það þá frekar kannski að byggðinni sem hér inn með Vatnsleysuströnd hugsanlega. En rýmingar áætlanir og annað slíkt þarf að vera til taks, það til reiðu? Rýmingaráætlun liggur fyrir í drögum og algjörlega á lokametrunum. Ég hefði að sjálfsögðu kosið að hún hefði verið tilbúin fyrir þetta en það ekki allt kosið hvað þetta varða. Það auðvitað búið að mikið álag á lögreglustjóra og almannavarnum allt undanfarið ár, allt frá því að jarðhræringar hófust í Grindavík fyrir ári síðan.
Þá var jú lögð áhersla á rýmingar áhersla fyrir Grindavík þegar það var mikil óvissa þar. En okkar bara loka metrunum og verður tilbúin öðru konum einn við næstu helgi. En það unnið eftir þeim draugum sem að þegar liggja fyrir og allir viðbragðsaðilar þekkja það út og inn. Kæra þakkir fyrir þetta og við kveðjum héðan úr Vogum. Já, takk fyrir það, Hólmfríður Dagný. Og hér með líkur þessari umfjöllun okkar óróan á Reykjanesskaga en við vekjum athygli á því að á vefokkarru.is er sérstök fréttavakt þar sem allar nýjar upplýsingar koma fram eins fljótt og við getum sett þær inn. Nýjar upplýsingar komu fram á fundi stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis í gærum samskipti dómsmálaráðherra og lögreglustjórans og höfuðborgarsvæðinu. Þetta segir formaður nefndarinnar. Nefndin mun hugsanlega gefa umboðsmanni Alþingis færi á að hefja frumkvæðisathugun á málinu. Halla Bergþóra Björnsdóttir, lögreglustjóri á höfuðborgarsvæðinu, gerði á fundi stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis í gær grein fyrir samtölum sem hann átti við Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur dómsmálaráðherra á aðfangadag og vörðuðu upplýsingagjöf lögreglu í tengslu við veru fjármálaráðherra í Ásmundarsal. Komu fram nýjar upplýsingar en fundurinn áður trúnaði, þannig að en þær upplýsingar sem við fengum bæði frá dómsmálaráðherra og lögreglustjóranum gefa tilefni til þess að við þurfum að athuga þetta bara nánar til að sinna okkar eftirlitshlutverki sem við höfum ekki staðfest á nefndarsviði öllum aðilum að þar að er innan okkar lögsögu. Þannig að það þarf að skoða málið nánar, þannig að við erum að skoða bara hvað sviðsmyndir eru í stöðunni. Eitt er það að nefndin haldi áfram að skoða þetta sjálf. Önnur sviðsmynd sem fordæmi eru fyrir er það að nefndin gerir hlé á sínum störfum til að skapa það færi að umboðsmaður meti sjálfur hvort að hann ætla að hafa frumkvæðisathugun á málinu. Jón Þór segir að ákvörðun næstu skref verði væntanlega tekin á næsta fundi nefndarinnar. En sem sagt, það komu fram einhverjar nýjar upplýsingar á fundinum í gær sem ekki hefðu komið fram áður. Já, nákvæmlega og gefa svona tilefni til þess að til að sína skyldum okkar samkvæmt okkar lögsögu sem eftirlitsnefnd með ákvörðun verklega ráðherra að þá þurfa að skoða það nánar. En geta þessi samskipti sem þarna er undir geta þau ekki verið bara eðlileg? Getur ekki verið að það sé eðlilegt að ráðherra tali við sína undirmenn? Það náttúrulega sjálfsagt að ráðherra tali við sína undirmenn. Nú matið það hvort að einhver óeðlileg afskipti hafa átt sér stað við rannsókn saka rannsókn lögreglu á máli og rannsókn var klárlega hafin og það eiga sér samskipti nú spurningu það hvort að þau samskipti fólu í sér einhver óeðlileg afskipti af rannsókninni og hvar dómsmálaráðherra er varðandi þá línu og það náttúrulega bara okkar skylda að skoða það og upplýsa. Tékkneski herinn hefur sett upp 500 eftirlitsstöðva til að framfylgja sóttvarnareglum ferðabann milli sveitarfélaga. Á heimsvísu er faraldurinn einna skæðastur þar nú mundir. Íslendingu sem er búsettur í Prag segir stjórnvöld stefnulaus í sóttvarnamálum. Tékkland fór nokkuð vel út úr fyrstu bylgjunni en á hverjum degi frá því í september hafa þúsundir greinst. Eins og sést á þessu grafi gengur kurvan í bylgjum frá því í haust en fer aldrei mjög langt niður. Nú fjöldi smita enn á uppleið og aðgerðir hafa verið hertar. Annars vegar hérna þarf maður núna að vera með gogginn í búðum. Það svona, þessi gríma sem hérna töluvert óþægilegri heldur en hinar. Og kannski stóra breytingi sem hefur ekki verið áður er að að núna hertur rauninni fastur í þínu sveitafélagi. Mér að plaga eitt sveitafélagi þannig að það svona magla stór hringur en fólk getur ekki farið nema með einhverjum skoðundatekningum. Og vel passað upp á að þær reglur séu ekki brotnar. Tékkneski herinn og lögreglan hafa sett upp 500 eftirlitsstöðar vítt og breytt landið. Í þessu 10,7 milljóna landi hafa nærri 1,3 milljónir greinst smituð eða 12% þjóðarinnar. Til samanburðar er það hlutfall 1,6 á Íslandi. Tékkland ber höfuð og herðar yfir nánast öll önnur ríki heims þegar kemur að fjölda smita og fjölda dauðsfalla á hverja milljón íbúa. Á hverja milljón hafa 118.000 greinst og næstum 2.000 látist. Það er næstum samanlagður fjöldi og í nágrannaríkjunum Austurríki og Ungverjalandi. Ásgeir segist upplifa stefnuleysi hjá ríkisstjórninni. Síðan faraldurinn hófst hafa þrír heilbrigðisráðherrar staðið í brúni. Eitt sagði af sér út af skandal, hann var hérna gómaður bara rétt eftir herðingi haust og þá var hann gómaður á veitingastað án grímu sko og veitingastaðinu áttu að vera lokaðir. Þá virðist smitrakning ekki sérlega öflug. Fólk sem þarf að fara í sóttkví kannski fær ekki nógu mikið, kannski missir og mikið vinn og fær það ekki nógu mikið endurgreitt þannig að þá er náttúrulega hættan á að og svona freysni hættan eða fólk er að kúpunni að hérna vera ekki að segja frá því að það sé menginni. Í Kastljósinu á loknum fréttum þá heldur Einar á Þorsteinsson áfram að fjalla jarðhræringarnar á Reykjanesskaga og ræðir meðal annars við Pál Einarsson jarðskjálftafræðing. Og svona að huga að aðeins að verinu
sunnan og suðaustan átt, gola eða kaldi, skýjað og lítils háttar væta landið vestanvert en létt skýjað austan til. Hitinn á bilinu 1 til 6 stig. Það Sigurður Jónsson sem veðurfræðingur kvöldsins og fer yfir veðurhorfurnar þegar Kristjana Arnarsdóttir búin að segja okkur íþróttafréttir kvöldsins. Eitt stærsta rafíþróttamót heims verður haldið í Laugardalshöllinni í maí. Formaður rafíþróttasamtakanna vonast til þess að hægt verði að finna lausn fyrir iðkendur frjálsíþrótta sem missa aðstöðu sína meðan á mótinu stendur. Norðmenn áttu góðu gengi að fagna á HM í norrænum greinum í Oberstdorf í dag og strangar reglur á Englandi gætu komið í veg fyrir að lykilleikmenn komist í landsleiki A-landsliðsins í fótbolta síðar í mánuðinum. Helstu atriði fréttanna í kvöld. Vísbendingar eru að eldgos gæti hafist á Reykjanesskaga á næstu klukkustundum. Mikill viðbúnaður hjá almannavörnum. Líkur aukast á eldgosi þar sem kvika að færast nær yfirborðinu, segir hópstjóri náttúruvárvöktunar um atburði dagsins. Það þó ekki víst hvort eða þá hvenar eldgos verður. Jarðvísindamenn sem voru við mælingar á svæðinu voru kallaði niður í skyndingu þegar óróans varð vart. Svæðinu hefur verið lokað fyrir umferð. Íbúar í Vogum á Vatnsleysuströnd segja óvissuna í kringum gos óróan taka á taugarnar. Það sé mjög gott að heyra frá almannavörnum að fólk sé öruggt. Og næstu fréttir okkar eru klukkan 10 í kvöld. Vefur okkar hann stöðugt uppfærður og við vekjum aftur sérstaka athygli á fréttavakt á vefnum vegna óróans á Reykjanesskaga. Þar nýjustu tíðindi ávallt að finna, auk þess sem að við fjöllum betur þau mál í tíufréttum sjónvarps og í útvarpsfréttum allan sólarhringinn. Í hér líkur þessari frétta útsendingu, verði sæl.